Oui, il y a le corps souffrant, le corps jouissant, il y a toute forme, toutes sortes de corps. Il y a aussi le corps quotidien, celui qui va dans la vie, qui doucement vieillit. Debout, assis, couché. Je me lève, je peux encore, profitons-en. Je touche les objets, casseroles, planches à pain, d'autres encore qu'il serait fastidieux d'énumérer. Pendant ce temps, les oiseaux s'affairent, le ciel se couvre, je me baisse. La vie passe et impossible de la retenir, tout le monde sait ça. Pourtant, il y a dans ces mots que j'écris un désir toujours vif de garder, ne serait-ce que cette cuillère seule dans sa tasse, cette main posée sur la table et dessous, ces quelques miettes éparpillées. Je m'assois. Le paysage change, s'arrête, vibre à la pointe d'une herbe. Je regarde ce que mes yeux n'ont cessé de regarder, le chêne, la clôture, et toutes ces images brouillées dans la grisaille du jour qui font comme un voile entre moi et le monde. Les genoux croisés, je fixe un point là-bas, là où la montagne rencontre le ciel, ou est-ce l'inverse? Je ne vois rien d'autre qu'un espace flou, confondu à la brume. Je me couche. Rien ne se passe. La nuit est lourde. Des bêtes bougent entre les feuilles. Il pleut. Quelques gouttes presque silencieuses. On pourrait entendre la respiration des dormeurs ou des cris loin qu'on ne reconnaît pas, mais non, rien ne se passe. L'obscurité est un puits où tombent une à une les heures. Des visages tournent dans le sommeil. Personne non plus ne les reconnaît. Je me lève, je peux toujours et j'en profite. Je mets un pied devant l'autre. Je descends l'escalier d'un pas sûr, quelle merveille. J'ouvre une porte, je la referme. Dehors marche à ma rencontre les visages, les feuilles, les voitures et même le ciel. C'est comme s'il avançait vers mes yeux et restait là au bord en équilibre. Tout ce bleu que je vois, et oui, j'en profite, je bats des cils. L'image vacille, ai-je bien vu? Je ferme les yeux. Si je les rouvre, que verrai-je? Je me rassois, ça fait du bien. Le jour lui aussi s'arrête après l'après-midi, qui vient, l'éclaircie soudaine, le balancement des ombres, comme pour dire non aux cris, au corps, au sang qui gicle, comme pour dire que oui, malgré tout, la vie est là, même si on ne la voit pas, même si un instant peut-être moins, sa lumière brûle les doigts et qu'il n'en reste rien, pas même quelques mots consumés. Je me recouche, chut, pas de bruit, mais qu'est-ce que je cherche? Le sommeil, pardi, pour savoir, mais le voilà parti. De vagues lueurs se répandent dans le noir comme si elles se faisaient signe. Pendant ce temps, le corps glisse et s'agrippe aux images. Il ne veut pas, non, il cherche sa place, bascule sans le savoir. Ciao. La nuit reste seule à compter les visages qui lui restent. Je me lève. La fatigue vient à ma rencontre. Le jour vacille entre ombre et lumière, entre chaise et pied. Qu'est-ce qui se dit dans les mots prononcés? Quelqu'un sans doute s'approche. On l'entend respirer comme s'il se tenait là derrière et lisait par-dessus mon épaule. Mais que lirait-il si je n'écris rien que les mouches tournantes, le chêne et sa stupeur? Je m'assois. L'après-midi bouge. Une ombre traverse le regard. On dit « le vent se lève », mais est-ce bien le vent? Plumes, pétales, tourbillonnent. La montagne monte, le ciel tombe. Un enfant crie quelque part tandis que jambes croisées, mains posées, on énumère ce qu'on appelle le jour. La clarté bleue, le seringa et sa nuit constellée, l'attente du chêne. On écoute, on regarde. Bourdonnement, lueur, on ne sait pas ce qu'on attend. Je me couche une fois de plus, une fois de moins, dit l'autre. C'est-à-dire que je ne me couche pas, je me lève. Et que quand je me lève, je me couche. Ça a l'air idiot, mais c'est comme ça. Je me couche, je me lève, je me lève, je me couche. Je ne fais ni l'un ni l'autre et les deux à la fois.
debout, couché, couché, debout, encore et encore, histoire à dormir couché ou debout. Et voilà que je me relève, malorien, je veux dire malorin. Je prends le taureau par les cornes, enfin soyons modestes, les casseroles par la queue. Je prépare mon bouillon, je lance mon potage, ça frémit, ça glougloute, je ne sais plus où donner de la louche. Je compte les minutes, le compte n'est jamais bon, toujours trop ou pas assez. Je goûte, je me brûle, je lâche le manche, je suis dans la panade, je sers comme je peux. Bon appétit. Et je m'assois, faut bien souffler un peu. Le ciel est tombé bien bas. J'essaie d'entendre le bruissement des feuilles, mais rien. Tout se passe très loin derrière une vitre invisible. La montagne fume. Moi, non merci. Je reste là, je me fais petit, je me ronge le bord des ongles. Ça craque dans le silence. Qu'est-ce que je cherche dans ce bruit? Si je savais, j'arrêterais. On n'entendrait plus rien, même le vent qui souffle lui aussi. Couché, on croit savoir, mais on n'en sait pas plus. La nuit ne porte pas conseil, au contraire, elle vous met la tête à l'envers. Et comment alors s'y retrouver? Le regard a perdu ses yeux et ne comprend plus ce qu'il voit. Couché, on a oublié le temps, mais le temps, lui, ne vous oublie pas. 3 heures, benzodiazépine, les yeux se ferment. Et je me lève, c'est la chaleur, la poussière tarde à tomber sur les buissons du bord de la route. Le temps cherche ses marques, je compte mais j'ai perdu les nombres. Les voix qui chuchotent font dans l'ombre comme une clarté bougeante. J'ouvre les bras, je déplie mes jambes, je me dresse avec peine. Le monde ne m'a jamais paru aussi étroit. Alors je m'assois. Les objets font la ronde, chaises longues, pelles, hamacs, bétonneuses, comme s'ils voulaient m'étreindre de leur plein sans fissure, comme si le regard était interdit, mais je peux tout de même écouter, comme un tambour lointain, un cœur qui battrait, ces coups sourds qui s'éloignent, ou cette même voix qui répète, mais a-t-elle seulement commencé? Assis, debout, couché, assis, couché, assis, debout, c'est la vie.